Ski football. Scripsi parafrasim. Ita. Ita ne? Ita scripsi. Sed... Fac septimana, tantum scripsi si parafrasim. Ita. Sed... Mm. Eh, totum. Quid... Quid credebas me facturum? Quida? Quid credebas me facturum? Quid credebam te facturum? Ita. M non divi. Ah, Il te faciste prozius e ne show comedisti, Ezio, se ne dubbio, dormivisti e alius generis fecisti. Ah, se il vine me aliquid alio datine facere leggere, scrivere, discere. Sedg leggi scripti atti dischi, dici titici fortasse. Ha ah, hoc Mox um, comprobabilmus. Ehm um, Ergo paraphasi tertii carminis perfecisti usquad versus non non agesimo. Non agesimo, vita, nunca spectabam oculis. Nesci uturum recte faciquod vide fecerim Facerim fecherim, quod mi mm -hmm. esse se aliquantum parbo. parvum id est uh, pauciora scriptisti quam uh, ovidius a uh, non es quid ego coepi a mhm versus sexagesima credo sexagesimo sexagesimo tertio et mhm uh -huh. usque et uh, scripti usque diniam unde Undenonagesimam. agesimam unde et vediamo bene vediamo Ergo, et quadam mm -hmm. partes quae non bene intellexi sunt. Ergo, uxor in aeternum vivo mihi viva negator. Quid hoc significat? Quid hoc significat? Vide, non sunt multi casus et pauca sunt vocabula. Uxor viva. Quia num morto est uxor, vidi? Non morto est. Minim. Numo vidius mortus est? non mortua ses pro ta ergo uxor mea viva mihi qui sum vivus negabitur in aeternum, in perpetum tempus usque ad mortem non conveniat me eam iterum ah uxor viva negabitur mihi qui sum vivus in perpetuum tempus, aeternum tempus. Sed negabitur mihi in perpetuum. Quid est negabitur mihi? Uxor mihi negabitur, non conveniam uxorem. Ah, ergo mihi negabitur significat <coughs> numquam eam virebo sive numquam eam iterum mm -hmm. conveniam ita ita ah. hoc nesque ab quamquam vivus amittam in perpetuum in aeternum tempus successorem meam vivam ergo non mortis causa amittam meam sed exili causa ergo quamquam uterque vivus erit alter sine altero vivet Bene. Erit e domus dulciasque partes amicus quos amavi quasi frateris essent mei o mihi tesse a pectore iuncta fide te complectar cum possim fortasse numquam amplius dicebit nec mora relinqua in perfecta verba sermonis aqui nec hoc non bene intelligo Nec mora. Et sed comodo intellectisti in lucro est quae datur ora mi. Quid? Comodo intellectisti versum qui est il lucro est quae datur ora mi. Ah, omnim hoc amissi. Ergo. Dum licet d'este, donec quoad licet amplectar id est mm, amplectar e comnia mi cara amicos domum uxorem. hm mm? ita qui annunco fortasse iterum licebit licebit amplus vos amplecti ergo quid quid temporis mi datur mi conceditur nunc in lucro est lucrum mi est sive lucro mi est quod tempus iam est abeundi iam morari in nequeo non possum diutius morari ergo ora quae da pur mi il lucro est stanquam lucrum quod facio. hm qui iam tempus est abeundi. ergo si ad uc moror quinque tempus puncta media mora una mora est stanquam lucrum ergo se lucrum significat id quod mercatores facere solenta apud eh. gentes. Ita, Ita. Lucrum facunt, est pecuniam facunt, ergo si il tempus est mi lucrum, qui ego non habeo tempus, si una moram diuzius maneo, e sicut lucrum, cot mercatoris. Mercatoris Mercatores, mercatores facunt lucrum pecuniae, ego un lucrum temporis. Ah, bene. Qui non habeo tempus, settam si diuzius maneo, est sicut aberem plus temporis. Ita. Ita. Mm? NEC MORA SERMONIS VERBA IMPERFECTA perfecta LINGUA HOC NON INTELLEXISTI? ITA HOC mm. NEC MORA um, non, MORARE IN EQUIO DIAM NULLA EST, mor, est MORA abeundum Est potestesse MORA ABBEUNDUM EST ES PUNCTUM ERGO Dixit ANTE ACQUO NUNC SEQUITUR ED dicite: ERAT LUCRUM SED ABBEUNDUM EST DIAM MORARE IN EQUIO DEBEO ABIRE ERGO VERBA sermonis imperfecta relinquo relinquo verba imperfecta iam iam sermones interruptos relinquo qui ab est. omnibus valedico et exeo hm verba sermonis imperfecta relinquo non perficio ita hmm? Sed, ergo perficere in... dicere volebat ita et <coughs> complectens proxima queque animo meo et complectitur animo mente proxima queque omnia que prope sunt hm mm? per propin sunt proxima queque proximus est superlativum ergo mente animo oculis complectitur omnia spectat ut se cum ferat imagines ultima et recordationes et loci et hominum quibi sunt bene hm mm? bene um. Dum locor et phlemus, prima lux luciferis tetigit caelum. Non aliter... Prima lux... Uh, Genetipus casus... Non luciferis. Ita, sed prima lux lucifer, bocum, mm -hmm. cia est appositio. Ergo lucifer est nomen. Ah, bene, ergo... Non, non prima lux luciferis. Prima lux, id est lucifer, ortus est. Bene, tetigit caelum. Non mm -hmm. aliter dividor, quam si ipsa membra mea redinquam, sic mm -hmm. metius doluit, cuius corpus ab equis distractum est in contrarias partes. Quid? Quid? Mm -hmm. Brave, feci. Mm -hmm. Non, bene. Ah, credeba mea o divise. Non, no, no. Oc no, sonu. No. No, Ergo, tum... corpus distractum est in varias partes, non è? Sic, dixiste. Ita, sic, scripti. dixiste. Bene, bene. Pum, vero, Clamor et gemitus meorum ortus est, pulsantque pectora nuda manibus maestis. Pulsantibus, cum od existi? Scripti Pulsant? uh, pulsantque. pulsant ita manibus, uh, existi, nudis pectora tristia. Non, uh, scripti inversa ratione. Pectora nuda manibus maestis. Omnibus mestis. Bene. Bene. Se non e debetes. Ah, io bene, bene, ecco intantum eh, con abar me menisse, che ho di veram. Bene, abet. Tum autem uxur graviter tendens umerus meus. Haec verba misquit meis lacrimis. Non mm. potes se hoc modo dividere. Simul ibi mosinc, inquit. A te mm, ad que... se dividere a me, bel dividi a me, non potest dividi a me, medius, bel non potest se dividere oc ok modo a me, separare, bene. Ita. In quid te se quor a te coniuns exul ero profugai. Mi. No. Vi... Quindi... Coniuns non profugai. Quis Evo... loquitur. Loquitor... Es femina birre, eh... qui loquitur. Femina. femina ergo coniux exul ero non profugae num movidi se femina ah uh, profugi bene man exulis mm, vita -hmm. masculi in generis ita profugi mm -hmm. mihi facta es via et ultima terra me capit intelligo mm -hmm. structuram sententiae sed cur dicit ultima terra cor di extrema qui a Tomi est in parte extrema imperi est locus remotus ergo ultima tello significat um, terram extremam bene. remotam longinquam a quaedam rati sic ut parua ira mm -hmm. caesari te iubet patriam reninquere me pietas mm haec pietas is locutor uh, locutor femina bene uxoravidi Ida. Si ve podia. Ida. Haik uh, haik pietas edit mihi Caesar. Mm. Ego conatus sum intelligere ultima quattuor uh, ultima quattuor linea sed. Uh, debeo habere oxidium. Ergo. Talia temptabat quis u uh? uxor uxor talis Eh, talibus verbis eh, eh, mi persuadere con abatur, non è? Eh? Ita. E eh, conduceretur. Sicut ante a temptaverat. Mm? Sicut diam temptaverat. Sed cioè, vix dedit victas utilitate manus. Et, non sed. Et vix dedit manus victas. Manus victas dare. qui si bi Ah, dicimus, come ti Mm -hmm. uh, si sì, vista e di simus to surrender ok Ita in dedizione venire latine? In lingua latina, la lingua latina dice in dedizione venire ah bene Exempli, grazie eh? sì, li se vi scrivo se vedere se vedere subauditur ostibus in dedizione venire dedizio ex verbo dedere non eh Manus Tollere Edizione in Facere etsian. Manus Tollere E da Manus Tollere se direi che posso manuntollere tollere ho che necessario significato a me um, edizione in Facere posso ita, manum ita. tollere allis de causis, no? Ita Non è? Hands up. Ergo Se uh, levare catinas Uh, Catilis, et, et, et manum non tollimus qui anonimus lavare, se de scimmus consequentias. Uh, ergo, manus victas dedit, u, Uxorovidi utilitate, propter utilitate, mi deste, debuit dedizione in faccia, non potuit persuadere viro. Eta. Mm? Qui ipsa utilitas, ipsa necessitas, mostrabat, hoc fieri non posse. ut illa sequeretur maritum ergo cur non potuit maritum sequi sa, uh, na ipsi non bene scio quale causa ne scio utrum ovidius quidibus da milloci soc dicat potasse ovidius amoris causa noluit secum ducere uxorem in luc vel fortasse ipse cesar hoc proibuerat confiter mene scine neco in veni commentarios in quibus verba de acre fiedent lessened the recognition of the cause so said could <coughs> interlegitor hinc ok est quod ei non licebat cum marito ire suo ita zet si uxor fierem et non potui illo tempore abire ego alio tempore ad tomitas ad tantum ad videntum navigare tomita tomitas fortasse adam Aspetta, non mi spicciano qui, non mi spicciano. Tromite, tromitarum sunt civis. Tommi, tu morum, ergo, tomos. Ah, ok. Sta accusativo, morum. Scut pompei, pompei, Bene. Ergo, manus victas dedit. Non ne so qua di causa. Non li curi ei, comprito ire. Eh. Nic dicamus pervenimus, nunc iterum legemus versus, quod legimus alterum versum, per tede occasione, legamus us quad finem, io sia, hoc ok, carmen. Bene. Mm? Ergo... Egredior. Ed Egredior sive ilud erat stine funere ferri. Squalidus in misis hirta per ora comis, illa dolore amens tenebris narratur abortis, semianimis media procubuisse domo utque resurrexit foedatis pulvere turpi, crinibus et gelida membra devabit humo. Se modo desertus modo complorasse penates, nomen et erepti saipe vocasse viri. Nec gemitus minus, quam si nataeque viri. Nec? Nec gemuise minus. Bene. Quam si nataeque viri, uh, eh, viri, nataeque hmm. structus corpus habere rogos, et voluisse mori moriendo pon resensus respectu ah, tamen non peris vabis qui bene no no e gobi sed bene ah, et voluisse mori moriendo pon resensus respectu qui tamen non perisse mei we what et absentem cuniam sic fatatulerunt we what et auxilio sublevet us uh, usque suo Mm -hmm. E dices finis. Bene. Vita. Lecce decissi. Ergo, ex omnibus carminibus sic fuerunt plurimal litura. Ahhhh. <laughs> eh. finis. Uh, carminis ster. Non ti placetoc vocabolum, è eh? litura litura? <laughs> non placet vocabulum, placet dicerecum. Non idem sunt. Eh, no. varia vocabula non è adem sunt. ego abio mali, tu abes mori in ultimo verso tu abes et ego abio ut sed sensus et avemus quid aliud? necce mui in... semimus quam si nat nataeque virique ego abio nateve meumve bene sed an eh, aliquis se qui es... udito. Anima vertis sensum non uh, mutari, ergo diciamo bene abet. Sunt varie lezioni, non è facile sempre eligere, neque semper acitur delituris, interdum manuscripta, prebent, varie lezioni, in quodam manuscriptum manuscripto uh, invenitur ut, in quodam malio et, neque sempre è facile dicere quod sit maiore fide quod manuscriptum sit maiore fide no? Ita. Hone ergo, hac causa cur sint varie lectiones, et eh, interdum propter ipsas lituras, propter locus corruptos, ubi sunt defecta. Non credo Cura? propter lituras eos a fortasse propter lituras interdum etiam sunt liturae interdum sunt cruces de sperazioni etiam cum non legitur non leguntur quod vocabula neque invenitur alis in manuscriptis ehm um, lectio eh, eh id est como sit scribendum ergo ponitur in, eh, bus criticis ponitur crux quod dicitur fortasse ali quando vidisti mostravo dimostravo quodam e eh, quod signum indicat locum es corruptum neque, neque ad integrare posse ah, ergo omnino corruptum neque intelligi quod vis modo posse Evocando cruces Fortasem. desperazionis Fortase mus etiam comedit partem, paginae ita, non aveva cimum <ride> ergo mm, quedic dicit? Io sia, non starò video. Unde e creditor. Do. Ah, Domo. Domo. Ah, Bene. Si vede Illud era sine funere ferri. Egredior. Bel pozio Sillud. Videbatur ferri. Edesso. E ferri. Domo. Sine funere. Beh, sine funere. Mortui. Efferebantur domo, no? do no, efferebantur, no? Ed est educebantur domo. Ed ille educebatur efferebatur sine funere. Qui non erat mortus. settamen videbatur vivebatur ta, tanquam elatio, e domo. Ergo. Come dicam Animi erant ad modum tristes. Mm? Ita. Ergo qui ti vidimus ante appincitrem exilium quasi mortem. Et perfezione, tanquam funus, gli amvidimus ovidium, hoc um, anche comparazione fecisse. Ergustive illu derat razzine funere, ferri, dest mm, ferri e ferri vivus, tanquam esset mortus. Squalidus era tovidius et come erant immisse per ora irta? Squalidus squalens est neglectus. Mm? Bene. E come id est capillus mm? crinis erat immisso per ora irta? Os. Si os est irtum, quid abet? Abet? Si est irtum. Quid abet? Os non è antum hoc, sed Ic totus vultus. Un est antum ah. bucca. Se ic est totus, totus vultus. Ah, oh. oh. oh, Ita. Ergo sed si est sed si os est irtum. Quid abet? Audi. Quid abet? Quid abet Habet barbam. Bene. No, no. Quid est irtus? Quid irt irtum? Irtus est barba parva. Anna. Oh, no. eh? Barbam a Significa barba parwa. Barba. Significa eh, avere barbam capillum, pilum Saitas. rigidum, eta Bene. Ergo si os est irtum, barba est neglecta, est longa, mm? prolixa. ita Ergo aspectus ovidi, non è aspectus viri qui bene se abet, è aspectus viri qui neglexit se. Ita Hm? Mm? Ergo squalidus missi sirta per ora comis. Illa dolore amens qui sta illa. Hmm. Me audis oh, so <laughs> vi io sia. Va <laughs> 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 ah, bene. Ite, quam semel hoc dicisti illa es uxor. Ita <inaudible> dolore amens. Come si ha uxor? Si dolore. Es nunc est instana propter dolorem. Eta, amens dolore narratur tenebris abortis semianibis media procuisse domo. Ik no de tenebris quesunt cum sol abest. Qui significa tenebris obortis, ablatius absolutus, significat sensus amitere, mm? cum. Um, cum est defectio virium ex animatio cum vire samittimus quasi tenebre oboriuntur ob, oriuntur, ob oculos nostros no et sensus amittimus ergo illa tenebris obortis amissat sensa ida hmm? ergo amens ah, narratur tenebris obortis quid fecisse quid fecit media domo procubuisse pro, pro semianimis. Quindi qui dergo fecit vel qui dergo accidit. O Procubuit, procubuit. Qui destra. Media domo uh, se, semianimis. semi mm. Didi ki memini nos didi ki se vocabulum apud capitulum in quo quando... lucretia erat. Mm, semi animis. -animis, -animis. Come significa semi significa semi anime? S. S. S semi significa semi. -mort per, semi mortus et... ita semi vivus. Semi vivus, bene. Ergo semi animis. Illa misit senza, procubuit, id est cecidit. Media domo, media endomo, semi -animis. Ah, ergo hoc significato, quod... Procubuit. Ah, ita. semianimis Erat viva, casa, Semi-animis. viva ah, se divideva tu morto. Ma che cosa è semi-animis? Assicut si omines satis graviter uh, in capite di periuntur. Periuntur sunt abadiquide. Periuntur. Aliquare? Aliquare uh, Cadunt. Ida. Anes. Nessché mai. Senza. Senza ammettere. Ita. E post breve tempus. Unici uh, eh. siri anglici. Ida. Ho come lo dictus verbus. non fuit temporale. vehemens. Quida? Verbus temporale. To faint. Ida. Significat amitere sensus e cadere. Ah, pulcre. E sto come un vidi. Ho Bene, anzi aliquid mirum vides. Interrumpa hoc pit. Un quam hoc uh, hoc fiebat tibi. Factum est tibi. No, no. Tibi? Ah, uh, semel hoc factum est. Quid vidisti? Linguam Latinam. <laughs> <laughs> non hoc non, nihil vidi sed aliquid feci. Oh oh the consequence <ride> Bene. Per le per per, per conseguenze. Mm. Non furono <ride> conseguenze. Se non pa non palum so devo dire. Non palum? Non, non palam. Ah, non palam. Ah, vita, non, non palom Non palum Bene. Bene. quodam die. M? Mm? Cum Apportasse. coram fuerimus. O te lo dico a No, no, no. Non te lo dico a. Um, bene, il semianimis pro cobuit mediadomo, media pro et utque resurrexit, pedatis pulvere turpi et gelida humo levavit membra, se modo, mondo deserto scomporasse penates, nomen et reptis e pevocasse viri. Bene. Et, ut resurrexit ut cum perfetto indicativi quid significat? quid? ut, te, ut resurrexit ut cum perfetto indicativo quid si vivulta? Ut resurrexit? Vidi, mm, cum primum resurrexit simulatque ah, simulac okay. resurrexit ut cum perfecto est cum primum cum primum te vidiga visus sum ut te vidiga visus sum ex grazie. Ergo ut resurrexit illa, hm? Post a Paulo Melius e abuit. Quales fuerunt eius crines? Pulvere turpi. Ergo iam habu, habuit cum uh, dicitur sordis. Sorden. Sordes. Sordes. Capillum solido, Capillum sordidum vita Fedati scrinibus pulvere turpide scrinibus capillo fedato fedo facto, uh, bel solito, tu, tu, tu dixisti, turpi pulvere, non è? Ita il erat, e qui fece il sul Rexit levavit membra gelida, ablativos umo, levavit membra, kiha, il procubit non è? ergo leva non questo significa levare membra e eh, qui des levare Est tollere tollere ah, mm -hmm. su suit membra se sì, su Lev levavit membra corpus gelida umo gelidus est free uh, frigidus ida ergo humus est gelida mm? uh, e diciamo sec adjectiva non modo describunt res sedem animum vel animus eorum qui bierant humus est gelida quasi domus sentiat ita mm? et it est frigida quia dominus habitur est et domina ut vidisti procubuit pulvis est turpis eh? quasi ipsa domus it neglecta quod dominus eh, qualidus est qui significa quid quid squalidus cretita. squalens squalidus vidimus Paulo paolo antes in verso nonagesimo res squalida es res neglecta, sordida immunda da. squalidus squalida squalidum locus squalet locus spurcus squalidus. quid? Squ uh, squali non comedunt res squalidas squali senso italico? No, non, uh, non è squ squalus. Squalus Spice. est uh, Ida. Si chiama Non è non è dicitor, uh, latine. Latine, la tine. La tine, no show. Mmm. Ah, metaiopsice. Antheuno manum. Italici dicimus. Se Ida squalo. Ida dedicitor. In lingua Ida Antheuno manum. Porta mm. se dici tu. Siccome si la lettera di etiam. Nunque video. Inspart etiam dicitur vocabulum quod nisi valor <ride> inhibit cum litera te. E chi dicit? Cetus ceti. Cetus. Il meo lexico. Ik... Oc ok modo. Oc ok verbum non vidimus. Ocum leggimus portasse. Eh... Initium metamorfoseon. Cetus cetis, tanto muoio di cittime o lexico. Nessuno in E. Ergo. E ti uh, solent uh, e ti poca scommedere. Eh. Per senti male ospice scommedere solentita. L'anglese comodicis. Un vidi in quo. ida mm -hmm. es ne pocas id quod solet comunitic uh, tour vidimus in uh, in uh, o video ida poca cum provocator ad dice uh... aspetta ti dico comunque sil sil lion sil lion ida ah sil lion id hoc Ita. solent hoc interrum sed comeltum. fortasse tu squallos dicis uh, non uh, check uh, come un check come un dicitor sed uh, quid tu cetus quid vocas cetum in lingua es, valli uh, ah hoc est shark shark ita est shark non ne ita Quanto bene, non è killer whale. Ok. Killer whale. Ita. Ah, Ita. ita. E con confusus. Non et etiam. Che okay, è shutrum squalus come dat. Ita. E con cogitavam de killer whales. Ita. Ok. Ita se eram. Ita se de vidi in pedicula unum ni lominus credo me vi disse etiam squalum. Squalum. Et vertetum come dentro. Se per un quick killer whale. Eita, come vuoi. Well. Eita, eita, ac de causa è come diceva. Qui dici. Protensis. Ergo. Mm, Gel da membra levavi tumo. Uh, Uxorrovidi. Si rovidi. E qui fecit. Se modo. Modo penates desertos, narratur comploravisse, Narratur est inverso nonagesimo primo. Et infinitivi. Et infinitivus et ali qui con un guntur, tre guntur il vocabulo narratur uh, complorasse narratur Aspetta, vocasse narratur vocabolo ubi... narratur in verso nonagesimo primo certo verso primo il vocabulo sest in missi sita per ora comis no in meo lei meo dolore me amens tenebis narrator bortis ah no prima illa dolore amens ah, nonagesimo ah. primo ah, ergo narratur regit omnes infinitivos complorasse vocasse et talios quisecuntur ergo narratur illa complorasse modo se nunc se et nunc penatos desertos penates noscas desertos nos scimus quid sint penates nonne ita ergo narratur procubuis procubuis se ita procubui contraasse nunc se et nunc penates de deserto sit est domum desertam a viro suo repti quid ah, non hoc non est Perfect. per eh? de in se narratur se vocasse nomen cuius nomen viri viri ere repti repti est casus uh, genitivus Ita, ergo sepe vocavit nomen ovidi erepti, qui ereptus erat, ex ili causa. Ed in... Den pergit N gemuisse. Ita, narratur, nec genuisse minus, gemuisse minus quam. Ita gemuit, tanquam si, vidisset quid. Gemuisset minus quam si, Nec gemuisse minus, ergo non gemuit minus quam, non minus gemuit, quam signifiat gemuit tanquam? Quam si nataeque vidicque vidisset. Eh, no, no, vidisset quid? Vidisset rogos structos. Rogos, quid est rogus? Rogi. rogi. Rogus rogi. Mm -hmm. Da non emini, si... Sì. Ubi. ben. vidimus vocabolum. mi meministine di Donis? Ita. Quide. Eh, qui de extruttis, eh, qui de extruttis. Ah, ita, maximum rogum extruttitis, curamur Estructit. es. Ita, ubi positis, arma, ene, non ne E ti in need, eneum si è Non è. Hop Purum. Ita, pira, ne si fa l'ora. Ah, okay. Ah, è più ra, sicuro che. Ita, ita, ita est. Ita est. Ok. Ita, anche er, che In lingua latina... Hoc modo. Eh, <laughs> beh. <Ita. et> si è pronunciato. Si <laughs> è pronunciato pire. Et pire, eta. To piur tu piuros. Est ignis, est focus. In lingua greca. Et ita. rogus igne consumabato, nonne. Et sic Ita. corpora a crema bantur. Ergo il non gemuit min, gemuit tanquam si vidisset quid. Rogos structos ed est ro rogos edificatos e structos habere quid. Habere corpus cuius. Uh, o Ovidio. Vide, vide. vide sono due vocabula. Na quid est nate? natai ah in praeteria sen praeterita sentiti ah ben ergo ovidi natai tam quod cui... et corpus ovidi et filiae nata natae est filia sic natus nati est filius ita ergo illa doluit tantquam si vidisset rogos et avere corpus filiae et mariti bene hmm? ergo graviter doluit Ita si, sì. tam graviter doluit cur non evit ad thomas cum ovidio? Non evit thomas, thomas non mi... thomas. Ehi, interroga. ma cur interroga. Me <laughs> no, e ne esce. Quale caso potrà se evit. Quodam die, ovidio. Deveva scrivere Carmen Ergo. Rex si si si. Se ha vuelto quel sik necesse est. Eh, credamus se abuisse. Ah, yes. bene, si scriptis et uh, uxorum venisse, portasse animum caesaris non esse tam uh, lenitum. Portasse, recte dicis. <laughs> Eiter, re, pulcre coniectas. non. Mm. Esatiquantum stulpi. Ja, no, no, quindi. Bene. Uh, ultimi quattro versi. Ergo, et voluisse narratur voluisse. Voluisse quid? Um, voluisse La mori. Quid voluisse mori. Et ponere sensum? moriendo Eita. Ed è quasi invenire: sensum sua ipsius morte. Rei sensum comodo sua ipsius morte. Sed, respecto mei non potuisse, narrator eam non potuisse. Mori, mei respectu Mi dest me respecto, respectu mei, dest me respecto, cospecto, considerato. Ito. Mm. Vivat. Est, quid coniunctivus. es conjunctivus ortativus bene vivat quis vivat illa io sia et absentem quoniam sic fatat olerunt sublevet auxilio usque suo qui des ergo vivat subare. illa e qui levare levare Sublevare. est surgere stollere tollere Levare su, ergo sublevare, idem significat. Ego quid. Non oh, vide. Eh, no, eh. Non, non non eh, vi. no. no, no. Odio non come, di, come disti. Nient'a che uno subsisti. Eh, uh, non molto. No. Eh, vide vide ergo stabilis. Dis Disney. Plenos Venternos studi di Venter. Ne è qua. Vacus qui a posto un sezione dice Vacus Venternos studi di Venter. Ah, i tatari. eh sed eh. non video ho, vocabulum, se vocabulum. Hoc, hoc vocabulum esse vocabulum hoc vocabulum esse vocabulum compositum ah ergo non est fames est difficultas colororum morbus colororum <laughs> intellego sed vivat dictator vidius et me absentem quoniam fata sic voluerunt quod quod uh, sic voluit Caesar Augustus ut ego abse, a, abessem ut ego in exilio in exilio esse mergo illa vivat et me absentem sublevet consolatur et animum meum sublevet a auxilio suo ida hm mm? hoc est quod ovidius optat hm mm? ergo hoc est carmen de ultimo ultimi soris in patria consumptis ab ovidio non è Ida. Meinde sidem rem ipsam consideramus sequitur Carmen codiam legimus de itinere marittimo. Qui non diam vidimus. Vero alterum Carmen de itinere marittimo. No, Prodace... vidimus, no ah. non stiam ah. vidimus. Aspetta. Ecco non l'ho con de ordine eh, di Camus Carmenum in libros de ordine cronologico prerum. Nos primum legimus secundum Carmen Ocastercium, non è? libri primi. Consentiste. Ida. Consentiste? primus carmenes de primum carmenes dedicatio bene liber mitur Roma et vidimus. In secundo carmine quid narrat Ovidius? Narrat tempestatem maritimam in quam incidit. Idem narrat se per quibum esse quibum uh, esse piscium. Eita, ti mi placet, un cogito santissimo. Sempre cogito, sempre deciso bene. Fornare se quasi essere focam, non? E said quam com comedit, uh, comodo avvocato, killer Como Quam comedit, vocator... Kill, killer, comodo avvocato. piscis epices, killer whale. Eita, bene. Don't, don't know, non è un pronunzio non omnino americano. Killer Whale, how do you say? Killer Whale. sed nunca debeo a su esque pronunciato uh, anglico. Pronunciato i angli... anglico. Ah, ok, non è anglico. Ok, non è sta anglico, okay, sta so, okay, sed... ah, americano. Ok, sta anglico, sed... Anglico? Ah, pronunciato i americano, quod mm -hmm. locor latine. Aha. Uh -huh. Ok. Debeo a su esque de. non è incipis loquis icu, cum cum diu loquis anglice non incipis loqui latine sibi sive, sive italicae more anglico more, more anglico <laughs> fit inter dum tres misciantur hoc fatet sed in academia me mini me loquisse uh, locutum esse eh uh? ida locutum esse non das mi tempus sub corrigam uh, locutum esse patri ad quid dixisse aliquid mirum dixi -si, um, visne natare sed mm. dixi visne natare in tab natabulo sed omnino pruntia uh, pruntia che vol <laughs> non Omnino uh, prun... oh, no, no, pronuntiavi more latino quando tu anglic tu sum anglice this do you want uh, dicas do you want to swim in the pool So the la more Latino would exist. Uh we think they in the pool. Yeah. Do you want to swim in the pool? <laughs> in the pool. Do <laughs> you want to swim in the pool? Eita, more in Latino. Eita. Do yeah. you want? No what? Do you want to swim in the pool? Said. Um Ergo. Primum narra, salte fortasse su ordine Milo Dispositia Carmina, primum legimus de tempestate marittima, eh, de foci, bene, de, de piscibus, eh? e non legimus de ultimo die in patria congiunto, non è? Si consideramus res... Eh, Ergo fortasso, fortasse. prospecto temporis o Carmen debeat precedere. Ita. Mm? Forse è modo non lo rit librumese. Fortasse. Beh, se il Fortasse re di Ordo Est per mente nostra. Fortasse a... in... Confusus. Fortasse alias in pagina scriptit de tempestate. Alis in alias in, in libri scriptit de tempestate alias libris. De uh, de perfezione. Sempre uh, ah. con male quindi seguimo ste video solo fa uh, conicere. Sole, lituria. Spagna. Lituria, faccio e mutare rem. Ida. No, said uh, Oxford Carmen con tu. Yam a leggeras. Hm? Come com subit. Il noctis tristissima hm? non è Carmen. Lei tantumro uh, Prima versus Primos versus Primos versus, versus. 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 Masculini generi, esempli gratia a leghi. Usque ad lineam. Lineam. Illam. Usque ad lineam? Uh, Illam. Non. Uh, lineam. Ah. Uh, conor. Istam. Anc. <laughs> non. Spectam. ita Forthase ad us... Circiter lineam vicessimam. Ah, è inizium. È inizium. Mm -hmm. es quinta parts, totius carminis. E trezia memoria mandavi, nonne? Tantum Tantumro memoria mandavi quod. Eh, canebam in academia. Quod? Non. Eh, Ego canebam hick. Ah, canebam, no, canebam. Canebam, non canebam, A, non canebam, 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 memoria mandavi. Interlego, interlego. Alquid interrogandum supero carmine, io sia? Quod modo perfecimus? Non interrogandum habeo. Optime, optime. Ossum Spero ne cras an tempore quo habebimus colam, debebo interrogare. Spero ne debeam. Spero ne debeam. Eta. Eta. Nelle, um, ita. Ita. A tu ca cum coniunctivo. Spe vel sperum me non interrogaturum. Ida, aduc, uh, esse... Eh, aduc difficultate sabio con... No, non abes difficultate, sed cut aiunt, cum abemus spero, promitto, et iuro ponimus futurum. Mm? ergo spero, promitto, giuro con futuro, sic discas ergo spero quia speramus et promittimus et juramus res futuras, non preteritas non è? spero me venturum, promitto me facturum giuro eh, textum scripturum me scripturum ergo sempre. spero, prometto giuro con futuro in mm? questo modo potete eh, ricordare mm? Bene. Giuro come futuro. Bene. Si bene, sì, se bene, possiamo avete, posso un'incipere. Quartum, Carmen, codes brevius. E forse anche da Davis. Forse. No. Eh, no? Non ti piace un Carmine allongiore? Non agitur. De, uh, Carmine, forse agitur. non gaudio propter longitudinem carminis, sed frutasse tantum rogadio propter longitudinem parafresis, quam scribere de mebo. Ah, bebo. ah, ah, non ti intellego. Sed, uh, iam fere perfecimus fecimus carmina longi primi libri, ita, cetera sunt plenunque brevi ora. Mm? Ah, Ergo, bene. hoc uh, fruttasse dicamus gaudebis, eh? fere pervenimus ad medium partem. Et um, vidiamus, legamus, incipiamus leggere quartum carmen diosia. Mm? Bene, tingitur oceano cost uh, tingitur oceano oceano custos oceano okay, no? custos romantidos ursae. Hm? Mm? Ai ai coreosque suo sidere può... turbat reasque ego abeo sed fortasse ai ten coreasque mm, -hmm. però nunc est difficile eh, videre eh, difficile scire utrum prave uh, lego eh, prave est Conor lo omnia non est difficile sed fortet attento animo che udire. fortasse fortet attento animo me leg Ai quoreasque, ai quoreasque suo sidere turbat aquas nos tamen ionium non nostra fidimus aequor sponte sed audaces cogimur esse metu me miserum quantis in crescunt in crescunt aequor aventis erutaque ex imis vervet harena pretis Montere nec inferior pro rei pupique recurvae incidite et pictus verberatunde deos Pinea, tex pinea te texti sonant pulsu stridore rudent rudentes ingemit et nostris ipsa carina malis navita confessus gelidum palore, tim uh, palore timorem iam sequitur victus non reget arteratem. ut parum validus non proficint rector cervi qui strigida e frena remiti tequo sic non quo voluit sed quo rapid impetu sunt video video vel ad edisirati quod nisi mutatus emisser taeolos auras in hoc iam nobis ton nam procul iluri eh, iluris laeva de parte redictis interdicta mihi carnitur italia desinat in vet, vetitas quaeso quaeso contendere ferrar vetitas quae contendere terras, et mecum magnum pariat auradeo. Dum locur, et timeo pariter cupioque repelli, increpuit quantis virbus unda latus, parcite caerulei, vos parcite numena ponti, in pestumque mihi sit satis esse joem. Vos animam saevae ves, vesam subducite morti, subducite morti si modo qui perit non perisse potest mm uh -huh. bene bene ergo plus minus vinte lexis argumentum? uh, non it at all molto sed Tade... non tam bene mm uh -hmm. -huh. mm, ubi plus minus Apu... vinte Mhm. Uh -huh. Apud mare. La mm, PUD Mare, essere... Mm, Sono res marittime. Ergo itrum intelekti. narrate tempestate. Verissimiliter, mm, non che vi devo eh, seguire, volvi eh, te interrogare tutto il qui tu intellecisses. Ergo res fiunt in mari eh, Ovidius nave veitur, Tomo petit non è? Ita. Vediamo, Squid. I kfiat res coniungitur cum eh, Resquei quic eh, rantur con cum rebus quas legimus in secondo carmine Ito e qui dicit: Tingitur oceano custus erimantidus sursai, mamma mia! E coriasque suosi della turba taquas. E qui significat primus, primus versus tingitur custus. Comodo, oceano, quis tingitur, custus erimantidos ursae. Mm? Ergo, erimantis, mi detureste mons Arcadie. Mm? Arcadia qui destra. Es, mons. Est, locus... regio... mm -hmm. est, sì, regio... est regio. Es... regio. Ita, uh... est regio, Grecia. Ita. Est regio. Grece. Hic Adibico loquimur. Un altro mm. Ergo, loquimur de astris. De astromita de astris, recte dico. Custus erimantidos ursae, urse maioris, tingitur oceano. Loquimur de astris, e de, dicamos, de quibusdam uh, peculiaribus Uh, astris, ti descripsi nomen uius uh, codicitor visti botes ita potes querere, si vis queras in in reti e vide asquittibili agitur de codicitor non hm. Ah, eh. si, dus si, Sidus uh, signum, si, dus, vedi, stine? Su, multa Sidera, astra, nonne? Italia, non è ciò che ho detto. Ho detto che dicimos costellazione, portasse, Ita. Sidus dus, <mile> in questo greco è il forum Constellation. eta. sicut, ex lingua italiana, latino, non è cum stellis. Bene, qui a ille, è sicut, è sicut, è verbo in sicut, italica sicut, è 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 ehm apparet tantquam pastor currus uh, ursae ita hoc mm? maioris hoc est ita ita uh, bene uh, ok sita sunt canes venatici bene ve vide no qui antiqui pingebant totum totum firmamentum in va, votes oh, bene Ida. ibi est Arcturus, Artur, arcturus quod astrum est splendidissimum. mh, splendidissimum hm mm? est okay, multum so. um, ita eh, ibi est ursa major vidisti est tanquam mm in terdum -hmm. in quibus dam imaginibus pincitur tanquam vir vel pastor et ibi est ursa major bene hm ita est vidi imaginem in quo uh, vidi imaginem in quo vir uh, cum Uh, Eta, bene, ergo custus ursae erimantidos, idest ursae maioris. Hm? Et cum il, um, e come il sidus no? Tincitur oceano, no? est uh, occidit, quod fieri solet um, men decembri, quid fit, turbat equoreas aquas suo sidere. Eta, hm? turbat aquas equorea sed est aquas maris suo sidere qui a occidit no suo astro ita hm occidit est occasus bene bene habet ide bene habet bene ergo tunc eo tempore quid fit nos tamen ionium non nostra findimus equor sponte sed audaces cogimur esse metu nos findimus equor neutri generis ionium mare ionium mare eh, equor ionium est mare quod dividit quod separat italiam ab illirio et grecia la well, billiris et grecia hm mm? ida ubi est brundisium Uh, A mm? Bene, Inflamare Adriaticum. Bene, abet. Ida bene, abet. Bene. Ecco qui di Citrovidius. Nos, non nostra sponte, e Ionium findimus. Me ne qui sit findere. Mm, findere. Mm. Non. Findere cum facere. exempli boves. Uh, aratrum traentes sulcum facunt adesso mm? è aratrum quod sulcum facit in terra in quo agricola semina spargit in navicula navis que per mare it findit equor, findit mare non è tanquam aratrum et relinquit spumam posse consentisne io sia? Ide bene Sed num sponte hoc facit, Ovidius? Sponte? Uh, non sponte hoc facit. Non nostra sponte, dicit. Sed cogimur oh. audaces esse metu. Est metus qui impellit nos ut simus audaces. Ut eamus eundum est timoris causa. Bene. E ho visto se mi sono messo in exilio. e qui te esclamat me. Miserum, ah, num leta, num leta No, uh, non leta. Quanti si crescunt, ai raventis, qui fit. Quanti sincrescunt e ecco ergo, ai cuore ventis, quantis. Mm -hmm. ah, quantis ventis est ablativus? Bene, Ai quam magnis ingresso. ventis? Quantis, no? Quam magnis ventis equora quid faciunt? Mare quid facit? Increscit. Id est? Increscit mare? Uh, maius agitator. fit. Non è maius fit, è agitatur. Hm? Mm? Ida. Tempestas. Ergo, quantis ventis increscunt ecora, et eruta arena ex simis fretis fervet. Ic fervet significat agitatur, quassatur. Arena eruitur ex simis fretis, propter mm, vim ventorum etiam arena eruitur, e ruere. Mm? Ita. e si frettis e sunt um, come dicam sicuturbines arene ita mm? arena cisne non nonne arena est ubin venitor uh... in ora marittima nonne arena qui di arena arena <laughs> qui di arena qui on the beach uh, sunt uh, la interdum lapides interrum non, lapides interrum interdum et interrum arena il herba quae cui... non solo ita sed qui des arena quod ego scripsi ah ita aha uh -huh. eh ita come lo posso mobliviski ho se non cogitavi de hacre eh tu fuisti ti vi piace tezia E ti barbados cuoco questa ita, in barbados es uh, pulcherimum uh, arena Pulcherim pulcherimarena ita, pulcherimarena ergo agitatur vento, nonne? Ita Ita Monte ne chi inferior prore tu curve, Insilit et pittos verbeat, unda deos Unda es subiectum io sia Munda. nec inferior monte quam magna est unda nec a ah, ergo est nec inferior monte nesse utrum dicit verum sed est, est... ne parva non est parva mm. est ma est est magna et magna fere maxima non ne maxima nec est nec inferior monte est unda Sed ah, uh, cor <coughs> dicit unda cor non dicit fluctus. Ah, quod debet convenire. Non se propter terres metrica sita. E qui dicit unda quae maxima est non est inferior monte, quid facit? Insilit prore et puppire curve. Hic insilire cum dativo. Hm? Mm? Insilit prore, quid est prore, quid est Puppis Pupis, pupis est extrema pars navis ad quo prora mm -hmm. es uh, frons prora est pars anterior puppis posterior ergo unda It... prore et puppi recurva et puppis est recurva ut patet non abet ec forma ida sic ut litteram c Et unda inslit, eh? fere ascendit, ut ia dicam navem, non, ne, quia est alta, est magna, et verberat unda, deus pictos pos deus verberat deus pictos deus pictos quid aha uh -huh. non deus qui sunt in olimpo dei qui sunt in olimpo sed deus pictos qui a in puppi pingebatur, pingebantur quidam di quasi deberent protegere navem in itineribus ergo erandi picti quid facit unda unda verberat deos pictos des vehementer pulsat ferit percutit navem bene hm e qui dal fit pinia texta sonant pulsu stridore rudentes ingemit et nostes ipsa carina malis Texta pinea est, dicamus, pons euh, navis. Hm? Quid est pinus? Est genus ligni. Optime, recte dices. Ergo, si... Mm, pinus, pinus. Si mm, texta est pinea, significat pineus, pinea, pineum, significat id, pons navis ex ligno pinus factam fa, uh, factus est pontem navis Ida. ex ligno pinus factum est ergo pinia texta sonant pars dicamus navis superior quo ex ligno uh, pinus facta est sonant pulsu pulsu cuius rei sonant uh, pulsu uh, fluctum eita Undarum ita fluctum recte dicis et rudentes stridore sonant. Cisne quid sint rudentes? Minime. Rudens rudentis significat funem. Funem? Ita, rude funis me ministine? Funis est id quod uh -huh. sicut funis. Aha. Uh -huh. Ita. Ida. Eh, uh, materia... ho chiesto. Ah, bene. E milites qui inclusi erano in equoligno troiano? Ida. E funi funibus sunt ex equoligno. Ita. Ergo rudente sunt funes. Mm? Bene. Ergo in nave in navibus sunt funes, non è? Que vela qui bus vela alligantur ergo Prudentes son stridore qui a suntese nonne et asventus qui sibilat qui flatta mm? ergo tenduntur funes tenduntur rudentes et stridor percipitur auribus nonne ita Ingemita hic consistemus ingemit et nostri ipsa carina malis ipse expanami un verso ipsa car ipsa carina ingemit et carina quid est carina carina est navicula in quo est est par ita dicamus ita dicamus esse navicula unquam quoque per se est pars ima navis quo solit mergi Submergi acqua, mm? carina è pars navis. Ah bene, si può stare. Che significa nave, merecte che xisti. Si può stare, stichere... quid fu il vocabolum in Roma eterna, quid vidimus, quod significat uh, partem. Uh... Ah, fuit... Aide, fuit carina. Ah, fui il carina. E te sensiamo mi mago, si recte i feministi. Bene. Ergo ipsa carina quid facit ipsa carina navis ergo ipsa navis quid facit Ipsa carina ingemit Mhm mm -hmm. -re. nostri... re Nostris malis mm -hmm. Ergo etiam dat uh, etiam carina vivit atque ingemit Ne, eh, codammo, dita. Ed ideste, efficitut, faccio solamente poete, ut res quoque sentient, egoic qui dicit, uh, navis undibus undispulsator rodentes stridore medunt, et carina, des navis navicula, ratis, dolet, e fere plorat, nostris malis. Hm? Mali sovidi, no exilio et tempestate. Exilio et tempestate. Hm? Ita. Cit consistamus? Ita. Iosia. Et... Adnotavo. Uh, legas, ita, ponas, ponas bon, recte dico. Signum, calamo, et... ...in faccia quod iam fecisti per le distrazioni, bus, ...paraphrasim scribes. Bene. Mm? Bene, va bene. scrivo. Bene. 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 bene se habet quando volo musco quando proximam habebi moscola tu quando classi quando ti bilici siti bene est Uh, uh, sub class posso un comunque... meride a putte. È occupato meridia? Bene. È sti bibon, bon, sti bibon. Non sono occupato meridia, sed. No. Ok, sora sexta a putte. Ite sora sexta a putte. Ite qui antea ipsero occupatus. Ergo, un'intera sezione per me. Per i definiti, qui fa che sposte a poste a comedia. E qui dico: eh, Quattro ore essi? Ah, ne so quindi, quando? Su essi scrive un sexo raro? Ida, ergo, es plus minus ve idemus ma è lungo, qui facciamo poste a un qui faccia classe. Non qui dico che uh, es. nunc Nunc quaedam scribam et inde bebo altram scholam sed uh, ora ora sex apud me de sor meridia apud te Id nesse utrum uh, possem scholas hoc modo agere uh, tune esset uh, eset difficile tam non esset difficile tam uh, multa scholas docere <laughs> eh, funny? pendet Sì, sì, discipolo che ti provo sì, con tu, qui non studet, È difficile, se No, no, ludo. Beh, no, per insomma su e tu se non difficile est. Intendo un sanno dopo questo mi è faticato. Se È se difficile amici mi habere patiente. Ita? Ti to tu mi debere me do Eh, mi per certi mi si Com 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 skio com mi si kom kom skio mm comoro est discip si habet excusationes multos scio id skio idi quod patit mm <laughs> -hmm. <laughs> <laughs> noli habere excusationes ida non habebo hodie scribam per afresis ah, non de ne ne um, Mature e dobbiamo surgere, eita, neo Optimus. E abbiamo fatto a scuola di meride. Non eri, ah, eh, è detto la nona. Ah, è vero, non significa che non è. <ride> non faccio. Vediamo se abbiamo tempo. sapere. Post. quando? quando? eh uh, die sexto ah, ita, mensis ita ita die sexto mensis januari video video ita a prossima septimanam, plus minus ve ita sed mm. multi homines sodent plus minus ve ehm uh, quo die vidamos una ante diem natavi, nativitatis christi eh uh, mm quiescere -hmm et Ita? in quipere scolas sabere in uh, comore dictor cum mensis januaris januarius in quipite mensi januarii neunt calendi id equit solent in italia homines facere id incipiunt hoc di ah. die septimo ah ergo curnos in quipimus non plur quid et dixi curnos in quipimus discola sapere. Nostra americani non squis Non nos lati scuola latina, latina sapere. Qui ha ali minus student vel ali <ride> show, no. maturius incipit vel mi od scola sapere. ergo no. Si no, vi scuola, non viscola sapere non Eh. Non avevo <laughs> no. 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 bene, qui di mave. Tergoti di Bocras Meridian, non ora nona, e um, tu di sesto. Scriva a Quediximus e saluta la famiglia tua. Bene, bene. Vabbè, et, non li com dire mm? non. Con, come vedere com molto dolce. Non serve a lui, serve uh, uh, a lui come da un posto di pannem e i codi amgustati es. plus minus ver uh, buterum sed mm habet -hmm. uh, saporem crustuli aha uh -huh. mhm mm -hmm. meministine hoc oh, oh. ita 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 ergo hoplogator uh, ita ita bene uh -huh. sapit Is diebus Zaten. me sententia magis comedis, quam com pretetis diebus, eh? Idem magis is diebus, et... Video te classiorem se fatto, video, video. Tanto vuol dire, torme, classiorem. E da, ac de causa induis tunicas maiore sotto cultes ventrem tu. <laughs> no. Ah no, no, ludo, ludo. Bene, qui de mavet, io sia. Te classiorem, devo. Bene. Vale, ascolti me. Vale tu, cuoque. Vale, io sia.